Koj mus hav zoov koj tsis tau luag ces koj txuas ob rab ntaj riam ces koj tuav li no yom, koj zaum kiag lub chaw pw ces koj tuav no ces koj hais tas, koj ntuam tas ces koj ua kiag no muaj ib rab txhos kiag ko taw txhos kiag pem no ces hmo ntawd tsis muaj dab tsi hem koj li. Txawm muaj tsiaj dab tsi yuav los txog li ib ob daim teb ces lawv mus lwm qhov lawv tsis los, tab sis ob nyuag lo xwb. Zaj no ces txawm tsiaj yus mus plob hav zoov tsiaj qus los yus tsis ntsib lawm yog. Tab sis mas yus ua thaum yus tsis tau luag xwb, yus mus yus tshuav yus ib leeg yus tsis tau luag xwb, ho thaum uas yog tias yuav mus tua tsiaj ces txhob ua no yog. Zaj uas mus tsaus ntuj ces koj ua li kuv hais no ces ob nyuag lo xwb. No koj tuav rab riam koj ua li no ces koj tias, sib laug txawv cam txawv mas cam vam leej, theeb kav tim kav laij wb swj wb suaj txawj peb fav, theeb kav tim kav laij wb swj wb suaj txawj yim fav, theeb leej tim leej laij wb swj wb suaj puv tseev kiv txeem no ces koj ua kiag rau txhom ntua ob nyuag lo xwb, hmo ntawd tsis muaj dab tsi hem koj li. Ces koj ua tsawg lwm, yus ua tsawg lwm. Tsis muaj dab tsi hem koj, koj yeej tsis hnov dab tsi nrov li, koj pw ntsiag to ntag. Yus ua ib lwm xwb los yog ua tsawg lwm na? Tib lwm li koj hais. Tib lwm xwb yom. Koj ua rab riam koj piav tib lwm, koj xav kiag ib rab txhos kiag ko taw, ib rab txhos kiag hauv ncoo ces koj pw ces hmo ntawd yeej tsis muaj dab tsi nrov qhov twg, ntsiag to. Peb nyob rau Phuv Quaj mas peb mus plob rau puag tim hav zoov loj loj, tej laj mas tsov taug taug neev loj laig, tsov haus haus quav cuag dab tsi ces thiaj tau ua xwb. Yog koj tsis ua no tej zaum tej hmo muaj dab tsi los hem yus thiab, muab tsuag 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 los no thiab. Tab sis koj ua ntawd ces tsis muaj dab tsi hem yus, tsis muaj dab tsi quaj hem yus li.